Dah, giliran malam Jumat lagi aja nih dapat ronde ini sama Bang GS. Kemarin aja malam Jumat gue tampilin cewek, mau cari penampilan medok banget lagi medok. Buset deh. Kayak belum mandi 3 hari 3 jam itu. Bang GS kemana kali, batang itu juga nongol juga belum ini. Dari tadi gue iseng banget lagi, malam Jumat lagi ini. Duh, aduh. Buset, Bang Usep belum datang juga ini. Dari 3 sore juga belum kelihatan Bang Gosut ini. Astagfirullah. Asik deh, Mang Maco. Eh, mana ini? Lah, lo ngapain lo? Lah ini mau jaga ronda malam Jumat. Oh, giliran ronda lo. Iya kayak kemarin. Oh. Asik deh. Dari mana? Gua lagi ngayeng aja, Ok. Ngeliat Bang Gosut nggak ini? Ada mau gua ngeliat, Ok. Di mana? Tadi sore-sore. Tapi rapi banget, mau kemana tuh, Bu? Bocah. Lo kan ngelancong. Bisa juga, Ok. Satu orang jelek kayak gitu. Udah kayak gitu undur-undur. Lo bukannya apa, Ok. Takut hilang doang. Kita lagi jaga ronda ini malam ini. Oh, lagi jaga ronda lo. Iya. Sendirian? Diri Bang Gosut belum datang nih, batang hidung juga belum lihat kita. Harus dicariin, Ok. Buat Dari kemana? Makanya, Dicariin. Makanya kita ketemu itu tuh, ketemu cewek. Mau muka serem banget lagi, udah kayak kalau udah kayak ketumpan bedak. Yang bener lo, Ok. Buset deh, bener Bang. Di mana, Ok? Itu lagi kemarin kita jaga malam Jumat sama Gosur. Makanya Bang Gosur gua kabur. Lo jaga sendiri. Nih Bang Gosur kan digepak ini, mau langsung mendek dia. Mau nggak gua kasih mantranya, Ok? Apa mantranya? Kecil tuh mah. Ini gua kasih mantranya, Ok. Ya, coba buruan sini buat malam ini kita mumpung lagi ronda ini malam Jumat. Mau kapan? Sekarang buktiin coba lah. Sekarang. Iya udah. Pertama tuh. Wong kita rondanya kayak gini. Tapi berdiri dulu. Ya udah yuk lah. Biar kita nggak dimediin. Nah, lu ikutin gue ya. Iya. Tangan begini, Oh. Tangan begini. Iya. Ikutin. Nah, Kiriku, kiri ke, kiri kuning. kiri kuning. Makannya Makanya pahit-pahit. pahit pahit. Kepalaku Kepalaku lagi pusing. lagi pusing. Emang enggak punya duit. Buset deh begitu mantranya. Lah iya. Emang gak dari dulu begitu mantra mah. Kalau nggak punya duitnya emang pusing. Ini ngomong-ngomong gue mau pulang ini. Lu buru-buru amat. Rumah gua ada orang. Temenin kita lu apa ya? Ada orang lagi ada tamu gua. Suruh pergi. Gak enak lo kan gua tinggal. Usir aja. Kagak enak banget. Oh. Ini sono lah. Yaudah, oke. Kita kalau ketemu Pak Gosur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita kalau ketemu Pak Gosur, bilangin ke kita. Ntar gue bilangin. Iya. Gampang ya. Siap. Buset, Anis malam-malam kayak gini nyamperin gua ngapain ini? Gue mau nanya, bapak gue bener malam ini ronda. Lah iya, bapak lu memang kayak gini malam ini ronda, tapi bapak lu nggak ada. Mana itu? Ah, mana emak gue nginep, bapak gue ronda, gue dewe kan ini di rumah. Lah bapak lu aja kayak gini belum datang. Kemana? Lah, ah, tadi habis nganter emak gue nginep. Set. Ntar bilangin aja ke bapak lu ketemu lu suruh ronda malam ini sama gua. Gogah ah, gue mau nginep aja rumah temen gue. Buset deh anak sih nggak peduli banget sama bapak. Jadi lah bang. Set, untung Dika malam Jumat kemarin lo kagak ngikut lo. Apa yang ngomong? Buset, banyak pada riwa pada godain gua. Buset Bang Gosur. Dari mana aja ini? Buset, orang kata gua lagi nganterin nenek-nenek ono. Buset deh. Lu dari mana aja kemarin lu? Set nggak ronda malam Jumat kemarin lu. Korban mendingan guanya. Sakit kali. Iya. Saya sakit juga kayak orang lu. Set deh kan gua manusia, Oh. Buset ini aki-aki ini dari tadi ditungguin. Adil banget. Gua anterin nenek-nenek gua. Nenek-nenek sekarang mana ini? Ono ke rumah emaknya sono, lo tau sendiri kemarin gua. Lah ente abang nggak ngikut sono? Lo untung banget gua kemarin jak ke rumah. Ke tempat ronda gua jadinya. Bisa tidur. Lu kemarin malam Jumat kemarin lu serem gak lu ronda? Justru pas abang pulang juga kita deh. Gua kagak balik lagi gua mah. Adil banget, kita mau nungguin. Udah ngomong-ngomong udah jam berapa ini? Ayo kali tengah 12 mah ini. Udah kita keliling aja dulu ya, Ak lah. Abang merinding nggak ini? Gua mah merinding gua mah. Ya. Kita mah kagak ada takut-takut ya bang. Tadi aja kita habis dikasih mantra. Ajarin gua, Ok. Habis bang maco. Ajarin gua pokoknya. Dia cukup satu orang doang. Udah bang, bang tenang-tenang aja kita jagain. Ya udah kalau Bener, udah lu tenang aja dah. Ya udah, enggak, gua Yuk, berangkat. dulu lah. Yang penting mantra kita bulan depan gajian ya. Udah bang, hari ini mah jangan takut bang, ada kita bang. Sepi banget lagi. Oh tenang aja, lu dik lu kemarin kagak ngikut lu, jadi lebat dik lu. Gimana kagak ngikut orang baru mendingan. Set, tempatnya serem begini bang ya. Kamu gua up nih. Lu ngapain nyelip-nyelip? Gua kayak gimana gitu perasaan gua. No, lihat no, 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 tempat serem no. Serem banget tempat ini. Lah, kita mah kan udah orang takut. Nih. Nih tanya dia nih, nih tanya dia nih. Dia takut kagak nih kan kita berdua kan udah pernah. Oh, Dika, Lumayan. Tempat kayak gini mah. udah lah kita namanya Udah lah, namanya tugas mah. Bang, tolong bang. Kayak ada suara, Uk. Suara apaan sih? Lah, kita tahu dah apa, Bang? Kayak ada yang minta lontong, Uk. Oh, sini. Bukan lontong, ada yang uduk di tempatnya si uduk. Iya. Kupingnya pada muda kali. Emang apaan? Tolong. Iya, tolong. Lu denger nggak? Lah kagak. Loh, Dika. Denger, kan kita bilang bukan minta nasi uduk, kita minta lontong. Minta tolong. Udah, kayak coba kita longok lah. Longok aja dulu, longok coba. Biasanya mau angin semeriwing-semeriwing begini masih kengkean, Bang. Medi. Apa lu, Dik? Gua baju lah bendera. Lu mau kemana lu? Oh, ya kemana? Mulus lah, belum Dika beneran dia mah. Oh, yang bener apa? Beneran dulu ya. Lah, Wah, bocah. Banyak rondanya. Tahu. Kemarin kagak nongol, sekarang aja balik. Ayo lah, Bang lah. Kita lanjutin aja lah. Buat sedikit segala kabur gua mah. Apaan sih, Bang? Begitu doang. Buset deh. Kenapa sih? Kenapa? Kan nggak ada apa-apa. Ya, jaki, nanti debus begini. Yakin nakutin apaan kali? Emang ada apaan tadi? Astagfirullahaladzim, kita gatak dulu. Yakin ini masih takutnya mandi, udah tua-tua. Ada apaan? Nggak ada. Coba. Penasaran kita ngeliat apaan kali? Kan kagak ada Jangan itu. bohong lu. Astagfirullahaladzim. Lihat apa? Buset, kaki, kaki kuat. Lagi-lagi kaki kayak gini. Allah, Allah, keluar kaki. Cet, dia migrit. Mana tuh dia? Emang ada apa ini? Kayak ada apa aja, coba gue lihat lah. Ada. Buset, belum gue usir, gue tinggal sendirian ini. Coba gue lihat lagi mau gue lah. Buset, buset, kayak ada apa aja kali. Ya, buset. Siapa itu ya? Tolong, Cewek sendirian di situ. Set deh. Lah, nggak ada itu. Kemana tuh penghuninya? Mending kali ya. Gue merinding juga ini. Tapi gue nggak takut sih ada mantra ini ya. Jadi lama, Cak. Itu cewek siapa ya? Bisa hilang-hilang gitu ya. Set deh, jadi merinding gue juga. Kalau ada mau gue bacain mantra juga mau gue ini. Mana siapa-siapa lagi. Gue paksain gue nih baca mantra mau gue nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sirih kuning lah, dimakannya pahit-pahit. Kepalaku pusing lah, gue lupa apa ini ya. Oh iya, gue sekarang inget nih. Iya, gue inget. Aduh, apa ya? Oh, gue inget. Oh iya, gue baru inget ini. Udah, udah, udah. Oh. Bang Maco mau dikerjain.